Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 2 tarík Ogost 2026, roibar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Bormá Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor ede, Bangladecór rajdán Dhákar mazé aijja dinor 12 bazde tunor mazé Bormar embasi adde ar Bangladecór Chief Foreign Minister loi uggúa mulakat óiye. Mulakator mazé hás ejendarore hotábattára hoiyé dé héçe, foila Bangladec adde Bormar noya douror dusti, yárbaade bordaror hál haliyot ar tijarot biznesor, yárbaade hás ejenda Rohingya ókkol wafes nizor wotonot zai faribár, motlob repatriationor mutallek. Foila Rohingya ókkol nizor hók loi ijjotor sáñte nizor wotonot wafes zai faribálla bóliyaré hamoré joldi tesor sáñte goríbolla hoiyé. Bangladec adde Bormá ekkán forusi dec, dunú decór mozbut tallukat yíanoré hámica fottí ekkán zoruriyot loi bodoli zaibolla, ek dece ar decóre ehteram goríbolla, ar ek decóttu ar decóre etemad biccác foida óibolla bóliyaré tallukatore mozbut goríbolla hoiyé. Aró Bangladec adde Bormár dormiyanor ze honó mamela masail ókkol hotábattárar zoriya hál goríbolla ar dunú decór tijaroti ar torki iínoré mozid aró bec goríbolla, yárbaade Bormá adde Bormár dormiyanor mazé derilóti bondo asé dé tijarotor rasta, doriyar bordar iínoré dubara kúlibolla cúru goríbolla. Yárbaade Bormáttu zobordosti lorai diyé dé Rohingya ókkol ziín ehón Bangladecór mazé asé, ítarar nizor hók loi nizor wotonor mazé wafes zai fare dé mamela yíanoré joldi amolot aníbolla. Aró Bormár embasidare hoiyé dé Rohingyar wafesir mamela yían joldi tosdik gorér ar yíanoré ham jari raikké. Ehón mosala ziyán zomin asé, e zomin Arkan yíanor mazé sikiuriti hálot betor nái, ar híanor hálot betor óibolla bóliyaré mustokil ham gorér Bormár hókumote. Ehón foijjonto zominor hálot betor noó dé híanolla bóliyaré Rohingyar mamela joldi woton wafesi ói nofarér, lekin kucíc gorónor zoriya joldi ói zaibogói hén hoi hoiyé dé asé. Aró Bangladecór uziror torfóttu yó uán hoiyé dé, ehón Bangladecór hókumote yó joldittú joldi Rohingya ókkol nizor wotonot nizor hók loi zai faribálla mustokil ham gorí zar. Aró dunú decór dormiyanor mazé mustokil komiti hísafe endilla mutayin goijjé Rohingyar wafesir mamela joldi óibolla. Ar endilla muúntu zairé endilla boiçók ókkol lagatar uwát táibolla hotábattára komiunikecon ar Bormár torfóttu mustokil ki fáisala loiyé dé, iínoró keliyar juwab ar keliyar fáisala yíanoré yó duniyar muúntu pec goríbolla. Aró mamela yíanoré loiyaré dunú decór dormiyanor mazé mustokil ekkán muaheda joldittú joldi niyalaibólla ziyán ehón soledde Rohingyar wafesir mamelar uore ittifakor sáñte yíano tarar elanor mazé hoiyé dé ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, lagatar aikká hommade asé dé Rohingya ókkolore Bormár militari kaunsil hókumote dhoilla bodhoilla kidnap gorí zulum ókkol gorát roiyé. Hás gorí kessú Arkanottú Mondu Busdor Asdongottú aikká hozaiyaré larar ettór mazé sáhara loiyé dé héndilla Rohingya ókkol ítararé héçe bútore gotá háilla tin zon Rohingyare din aikká hommade gobormentor fulic ókkol asé, hítara nizaiyaré honó kosúri sára hotábattára fusár loibálla hoilé giyé, héçe bútore injut ham goré dé ezzonó asé. MDN or report mutabek ítararé zeéñtte lóti sowal juwab goríbolla hoi nizaiyé, yárbaade lóti ehón aijjó foijjonto honó hóbor nái. Yíanolla ítarar femili membar óti ar aijja faijja beca beci perecanor mazé asé. Ar hítararé nigiyé dé goto 23 tarikor din házoinna. Ar sirif ítara bóli noó, endilla ódode yar agottú yó bicí manúic ókkol nizaiyaré óiya noóiya report loi fusár gorá forer Arkanottú, hás gorí Mondu Busdongottú giyé dé yíanolla bóliyaré dhoilla bodhoilla inkuwari ókkol gorédde. Éçe bútore inkuwari endilla yó asé dé, ekzonor nam loi ar ekzonor nam thú goijjé dé óile, híte bóli tari torá ainné dé hén hoiyó dhoilla bodhoilla fusár ókkol gorér. Ar ehón foijjonto bahanar uore bahana, hás gorí Mondu Busdongottú giyé dé manúic ókkolore, ziín goborment fulic ókkol asé, ehónor militari kaunsil hókumotor, hítara yó perecan gorér. Ar edda hottú e zalem Nazi Mog bagi yó dhoilla bodhoilla zulum gorér, perecan gorér dé yíano MDN or report zana giyé. Erbade arekkán zoruri hóbor, e zalem Nazi Mog bagi lagatar Mongdu Bustongot kessú Rohingya ókkol asé dé hítarare dhoilla bedhoilla torika loi zulum gorédde hín badeyó ehón Mongdur uttore Mog bagir kemp bada forer buli hoiyaré Rohingya ókkolor bíça górot kessú gas gusala asé dé híinoré zobordosti haçi nizargói, yarbade haçiyaré nize baze gosái dibolla hókum diyé. Ar hás gorí ziín mosjidor bíçar mazé bodda bodda gas ókkol asé iínoti, ar Rohingya ókkolor gór bíçar mazé ziín bodda bodda gas ókkol asé dé iínoti haçiyaré lizargói zobordosti. Aró ziín Mog bagir kemp hoiyaré gáñthi ókkol banadde híin ódode Rohingyar zominot, Rohingyar bíçat, Rohingyar farar mazé. Ar dháhottu e Nazi Mog bagiye gair kanuni torfore Rohingyar gór duaroti zaga zominoti iín kobza gorí bade Mog bagilla gáñthi bana forer buli hoiyaré bahana yián loiyaré endilla síngori feledde yiáno elakar local report Mongdu Daily Newsot leikké dé ettú zana giyé. Yarbade arekkán zoruri hóbor, e lagatar hás goríyaré Mongdu Bustongottú giyé dé kessú Rohingya ókkol Aikkáfot asé yá oinno oinno thoun ókkolor mazé asé, yarbadeyó Rengun zaibolla buliyaré kucíc ókkol gorédde asé. Héen thaimor mazé goto 31 tarikor din Tondu elakattú tokriban no zon foijjonto Rohingya ókkolore Irawaddi elakar mazé faradde héen thaimor mazé gireftar goijjé military council hókumotor fulic ókkole. Héçe bútore no zon foijjonto asé dé héçe sair zon foijjonto Rohingyar maiyafuain. Yarbade Irawaddir kule farai mottor ítarare gireftar goijjé dé, ehón foijjonto ítarar honó hóbor nai dé yiáno MDNor report zana giyé. Yarbade arekkán zoruri hóbor, ehón Aikkáfor elakar mazé asé dé Rohingya ókkol ar Mongdu Bustongottú giyé dé Rohingya ókkolore loiyaré arekbar NIC card dibolla buliyaré military council hókumotor torfottú kucíc ókkol gorér. Goto hoddin age uggúa mitin goijjé, mitin híba hás gorí Rohingya ókkolore loiyaré NIC card dibolla, ziínor zoriya Rengun zaibolla ar aza goríbolla hámaha card iínor zorurot óiye, ar iín sára aza gorí nofaribá. Yíanolla buliyaré card iín loonnan tuáñralla bicí dorkari óiye héen hoi zobordosti card banaibolla hoi document ókkol diya foribó héen hoi sóuwan foijjonto documentor tolob goijjé military council hókumotor immigrationor torfottú. Yíanolla Rohingya ókkol beca beci perecanot ar ehón soledde hálat hísafe ocántit asé dé yiáno MDN report zana giyé. Fúnaiya buzaiya Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum.